สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, a tcuhˉ laˬ na e ve yoˬ. Suhˍ naˍ htiˇ hk'e laˬ na e lawˬ le, a ma te leh laˬ na e ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ la te chehˇ ve le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ internet kaꞈ suh laˇ ve hk'e te leh, haˆ maˇ g'a tawˆ la ve le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ internet suh laˇ leh, chi teˇ hkui tuˉ k'awꞈ gaˬ la-oˬ naˉ. Gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon te leh, le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga te laˇ le, chaw paˉ oˇ paˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ ga jaˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chaw paˉ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve mvuhˇ haw kaꞈ laˬ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ heˆ le. เสียงสะท้อนมากครับ laˇ teˇ hkui sheˍ mehˍ. Eˬ le, nyiˇ shehˆ maˍ hpaw ve leh, oˇ, กล้องเว็บแคม kaꞈ hpaw ve law. Teˇ pawˆ lehˬ teˇ maˍ teˇ kaˇ awˬ nehˬ a, awˬ bon uiˍ jaˇ le k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ awˬ nyi paˍ นพดล kaꞈ. Eˬ, kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ. Hpehꞈ-oˬ le naˍ, teˇ pawˆ lehˬ. Eˬ, hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Awˬ bon te leh, hk'aˬ hk'e naˍ kaꞈ maˇ suhˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. Teˇ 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 kaˇ daꞈ ceˇ, nyiˇ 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 เสียงสะท้อน laˇ eˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ maˇ suhˍ ve yoˬ. Yoˬ law le เสียงสะท้อน ve le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ ไมค์ nyiˇ maˬ hpaw ve law. Cawˇ กล้อง camera hpaw kaꞈ le, hpaw leh, chi ไมค์ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaw ve law, hk'e te leh nyiˇ kaꞈ tawˆ e leh awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve nyiˇ hkawˇ k'ai ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ hkawehˇ teˇ kaˇ-oˬ laˇ. Awˬ hkawˇ daꞈ-oˬ laˇ. Daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ maˇ suhˍ ve. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ hto laˇ chehˇ-oˬ mehˍ le, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ ve law k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ. Eˬ, nyiˇ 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 feu laˇ ve chaw maˇ kaˇ k'oˆ gaˇ ve mehˍ laˇ. Yoˬ laˇ, maˇ kaˇ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ, maˇ kaˇ laˇ, hk'e hk'e le. Yaꞈ puiˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ kaˇ te leh a moˍ pehˆ te laˇ k'o lehˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve maˇ heˆ kaꞈ internet le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ leh suh e ve htaꞈ pa taw maˇ g'a kaˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ kaˇ daꞈ-oˬ le. Kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ. Kaˇ-oˬ mehˍ, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ ha, nyiˇ ha leh shehˆ g'aˇ le, Facebook fan page hpawˇ loꞈ la chehˇ ve nyiˇ ha leh shehˆ g'aˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui teˇ peu-eˬ gu a shaˍ mehˍ pa haˉ a ciˉ cehˇ cawˬ law le, chi ma maꞈ tuˉ k'o maˇ heˆ. Le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Paˍ haˉ lonˉ paˍ haˉ laˆ tawˆ la awˬ lawn mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ, hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˬ, yaꞈ chi teˇ g'uiˬ kanˉ te aˉ laˇ ve maˇ hpehꞈ law. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ le, a ciˉ law laˇ sheˍ, pa haˉ a ciˉ cawˬ law. Pa haˉ a ciˉ cawˬ law mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Eˬ le, teˇ pawˆ leh teˇ g'aˇ-oˬ mehˍ le, yaꞈ sheh htaˇ te maˇ g'a laˇ ve le. Laiˉ g'aˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ maˇ kaˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ law. Awˬ bon jaˇ, sheh htaˇ awˬ hkawˇ huˉ-a ve awˬ lawn k'o chi te maˇ g'a laˇ leh le, YouTube hpawˇ te maˇ g'a laˇ leh le, chi teˇ hkui tuˉ k'o teˇ g'aˇ-oˬ mehˍ. YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ-oˬ le naˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ ceh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ le, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. YouTube hpawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Kaˇ-oˬ le naˍ, YouTube hpawˇ ve. Yaꞈ puiˉ meh teˇ g'aˇ kaꞈ le aˉ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ le YouTube hpawˇ. Aˬ, taˆ la awˬ lawn le, kaˇ-oˬ mehˍ ceˇ, kaˇ jaˇ ceˇ. OK, maˇ kaˇ-oˬ leh dawˇ-a ve. A loˬ, yaꞈ puiˉ aˉ chi pa haˉ hk'a caweh maˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ-e laˬ te ve, mvuhˇ tawˍ tawˍ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le, aˬ ma te naˍ maˇ suh. Mvuhˇ yeˬ aꞈ law-a ve yoˬ le, mvuhˇ yeˬ aꞈ law-a ve. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ bon te leh le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˉ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ ve hk'e k'ai na kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hto laˇ chehˇ ve a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, kaˇ daꞈ jaˇ ce le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Teˇ ha g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ ce, yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ-oˬ ve chi teˇ hkui k'awꞈ kaˇ-oˬ le naˍ. Oˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ te ve. OK le, ngaˬ paˇ awˬ pa haˉ cawˬ ve YouTube hpawˇ le mehˍ, aiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ ce. Sa taˇ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ e lehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve yehˬ kaꞈ paˆ e jaˇ ce mehˍ. Dawˇ e lehˉ hpawˇ kaꞈ oˇ le, kaˇ-oˬ mehˍ ce. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ caˇ-oˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ mehˍ ce. Oˇ le, laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ-oˬ law mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, 376 g'aˇ le, Facebook fan page haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ mehˍ saiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ce. Laiˉ g'aˇ awˬ lawn sa taˇ hto laˇ chehˇ awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'e taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ a laˬ leh a, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Ciˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ a hpeuˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e te leh Ciˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ le laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw le อำเภอสันทราย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ tawˍ tawˍ leh mvuhˇ haw ceh laˬ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ k'o maˇ laˬ mawˬ sheˍ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Ngaˇ ha pa meˍ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi yaꞈ nyi lehˬ laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh le g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn awˬ tcuhˉ tcuhˉ le yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh ceh daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mvuhˇ haw ceh mvuhˇ tawˍ tawˍ ceh mvuhˇ tawˍ tawˍ ceh tawˍ chehˇ ve laˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'a biˇ cawˬ law mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Awˬ lawn k'o le yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ hk'aˬ hk'e le, Poˬ hto mvuhˇ cha tsuhˆ ve haw ve suh laˇ yoˬ le. Chi hk'aw hk'e taw taw, haw chiˇ haw moꞈ ve chi hk'e taw taw maˇ g'a hpfuhˇ jaw heꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ le hk'aˇ ve saˇ-ehˍ k'ai mehˍ le. Chi hk'aw paˇ awˬ mehˍ, haw jaˇ leuˉ jaˇ chaw kaꞈ mawˬ jaw ceˇ. Chi hk'e kaꞈ hpehꞈ jaw chehˇ kaꞈ g'a la yoˬ, kuiˬ-e la yoˬ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kehˇ daꞈ ve awˬ hkawˇ saˉ g'a kaˇ ve yoˬ le. Haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha k'awꞈ chiˇ a laˇ k'o kaꞈ chiˇ jaˇ le, aˬ miˍ toꞈ ve hk'e yoˬ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo haw chiˇ haw moꞈ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ gaˬ leh mvuhˇ naˆ a laˇ law. Chi ve lehˬ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 14 nyi 5 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh le vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le nawˬ hui kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˇ ve feu a laˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ teˇ geh nyi a nyi shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, teˇ ha ve awˬ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le. เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร te leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la leh yehˬ kaꞈ meuˆ paˆ e poˬ ceˇ le luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ-oˬ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ le. Ngaˬ ไลฟ์สด chehˇ ve video awˬ hawˉ hpawˇ lo sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ-oˬ k'oˆ leh sa taˇ piˇ laˇ ve le haw jaˇ ve hk'a shuˍ law ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ laˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ law. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la maˇ jaˇ ve chaw ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ tehˆ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ภาคอีสาน teˇ taw hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ kaꞈ maˇ law teˇ ha ve awˬ 60 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le maˇ jaˇ law le mvuhˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ cawˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ le mvuhˇ awˬ จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง le จันทบุรี จังหวัดตรัง chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ. 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ maˇ law. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30 เปอร์เซ็นต์ leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ kaꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve maˇ law 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve htaꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ le. Teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai a. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ feu taˇ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ awˬ ve suhˉ ve ehˉ lehˬ laꞈ nawˬ peu-eˬ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve le. Mehˍ hpu lonˉ hk'a awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le mehˍ hpu lonˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw jaˇ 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 mehˍ ceˇ le. ศรีบุญเรือง teˇ taw hpawˇ kaꞈ oˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ ceˇ ศรีบุญเรือง teˇ taw hpawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ วาวี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ g'a chehˇ a hehˉ le chi teˇ hkui. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. A lo le laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Dawˬ e lehˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. วาวี hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ. ห้วยแม่คำ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Mehˍ caˇ hpawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ. Le pa maˇ hpaˇ hpawˇ mehˍ haw sawˇ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ. จังหวัดสุโขทัย hpawˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ caꞈ le. Laˇ hpu awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Yaꞈ puiˉ toˆ Laˇ hpu awˬ kaꞈ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaˉ ca leu hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ hpaˉ ca leu le mehˍ haw shawˉ hpawˇ yoˬ le. Gawˬ ehˍ g'a zuhꞈ hehˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve law k'o, laiˉ g'aˇ law k'o, aˬ miˍ aˬ suh ve htaꞈ pa taw le naˆ fiˉ naˆ hoꞈ g'a chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o yehˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh meuˆ paˆ e ve htaꞈ pa taw chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ nawꞈ nawꞈ nehˆ nehˆ g'a te chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ lawˬ le, hehˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Chi teˇ peuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e te leh ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le k'oˆ k'o le, a hpeuˇ saˍ raˇ hpiˇ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ yaꞈ sheh htaˇ suhˍ naˍ riˍ htaˇ jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh mvuhˇ taw mvuhˇ htehˆ te leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le. A hpeuˇ saˍ raˇ hpiˇ teˇ taw hpawˇ mawˬ htawꞈ kaˇ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo le g'aꞈ k'e g'aꞈ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la chehˇ ve ceˇ, aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ kaꞈ teˇ chaw moˍ gaˬ-oˬ ceˇ aˬ miˍ suh ve le. Mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ yeˬ laˬ ve a lo saꞈ ca-e jaˇ ceˇ le. Haw ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ le. Haˉ do hpawˇ ngaˇ naˍ htiˇ laˬ ve ceˇ, toˇ pa-o hpawˇ aˬ miˍ suh ve teˇ chaw moˍ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mehˆ awˬ hpawˇ kaꞈ ceˇ le, mehˍ tehˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ loˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ tehˉ hpawˇ le, meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ law k'o haw jaˇ, laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo co awˬ dawˇ i htaˇ no hpawˇ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 4 naˍ riˍ 10 naˍ htiˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw le gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law, miˬguiˬ hk'oˆ lo ceˇ k'oˆ ma haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ le, haw ve awˬ shaˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o haw jaˇ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'oˆ ve chi hk'e taw taw haw ve kaꞈ a hpfuhˇ a hpehꞈ jaw ceˇ laiˉ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรม องค์การอุตุนิยมวิทยาโลก k'oˆ ve naˉ le WMO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ tawˆ la ve maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ naˉ le El Niño k'oˆ ve chi hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ suhˍ ha pa te leh le k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. K'awˇ ha pa hk'e htaˇ law k'o naˉ le hk'e te leh suhˍ ha pa htaˇ law k'o k'awꞈ chiˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ le 60% hk'e tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ saˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ ve chi lehˬ, haw ve awˬ shaˉ teˇ diˬ le ngaˬ hui aˬ saˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ loꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ saˆ mvuhˇmiˬ le India mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ naˉ, India mvuhˇmiˬ law k'o le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, Kampuchea mvuhˇmiˬ, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le haw ve awˬ shaˉ meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw chiˆ jaˇ ve chehˇ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le. Haw jaˇ leuˉ jaˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le chaw. Peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, haw ve awˬ shaˉ kaꞈ 50 องศา awˬ hk'oˆ kaꞈ taˆ la leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ le teˇ จังหวัด awˬ hk'aw lo naˉ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw heat stroke k'oˆ ve le, haw jaˇ leh haw pehˍ ve naˉ, haw chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ saˍ laˇ ve ceˇ le chaw mawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ 60 hk'awꞈ gaˬ ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ law k'o le, iˉ suhˍ g'uiˬ naˉ a lom le haw jaˇ leh hk'a jehˇ g'awˬ dawˬ keu piˇ ve chaw, haw jaˇ law ceˇ k'o gawˬ ve k'awꞈ dawˬ a kaꞈ le awˬ lawn k'o haw ve awˬ to hk'aw awˬ shaˉ tawˆ la maˇ gaˬ ve naˉ, heat stroke k'oˆ ve a naˍ hpehꞈ ve le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e te leh maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh suh ve ceˇ mehˍ. A loˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo haw jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw le haw suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, a yiˉ uiˍ jaˇ ve lehˬ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le ngaˬ hui haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ ve ceˇ. Neˉ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ naˉ iˉ kaˆ loˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ. A yiˉ yuˬ leh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ teˇ nyi ve aꞈ, hiˉ laˬ hkehˇ taˍ leh 10 laˬ hkehˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo haw jaˇ leh iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ iˉ kaˆ meuꞈ ve le, dawˬ kaꞈ dawˬ maˇ ti ti k'ai ve ceˇ. Awˬ g'aˇ nyu oˉ k'oˍ naˍ ve le, tcuh piˉ tawˆ la ve tcuh piˉ g'uiˬ kaꞈ suhˉ-ehˍ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, laꞈ diˆ kaꞈ pawˆ vaiˇ ve ceˇ le, awˬ suhˍ nehˬ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui awˬ to hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui awˬ to iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-aw ve ceˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ ve mehˍ. Kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ yanˇ le le kaꞈ, iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ maˇ lawꞈ a laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te k'ai maˇ g'a laˇ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ e leh suh la ve yoˬ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nyiˇ nyi shehˆ nyi maˇ g'a caˇ kaꞈ maˇ suh law. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ chaw teˇ nyi maˇ g'a dawˬ law k'o, maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Iˉ kaˆ lehˬ chaw yaˇ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ ceuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le. Teˇ nyi ve aꞈ, hiˉ laˬ hkehˇ taˍ leh 10 laˬ hkehˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. G'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve chi kaꞈ le g'a hpehꞈ a laˇ k'o jaˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ a laˇ k'o jaˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, mvuhˇ chaꞈ chiˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ kanˉ hk'e taw taw taˇ hkanˍ te ceˇ. Mvuhˇ chaꞈ chiˆ pehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. G'a jehˇ g'a jehˇ le, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ leh teꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, haw jaˇ leuˉ jaˇ leh haw suh ve k'oˆ lo naˉ, kaˆ suh ve teˇ cawˬ ve maˇ heˆ law le. Haw suh ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ te leh le, chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw tehˬ haw a ve maˇ cawˬ ceˇ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ g'aꞈ loꞈ la leh ca guiˇ la ve naˉ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'e te leh awˬ, kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve law ceˇ k'oˆ ma, nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ le kaˇ hpfuhˆ baiˍ piˇ ve law ceˇ. Chaw hiˉ g'aˇ hk'e mui a ve law le, รถทัวร์ k'oˆ ve naˉ le. รถตู้ hk'e le ve yaꞈ hk'aˇ รถตู้ aꞈ kehˉ uiˍ ve naˉ le, hpfuhˆ baiˍ piˇ ve law mehˍ. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ le. Nuˇ awˬ meh caˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ le, meh caˇ teˇ taw oˇ awˬ suhˉ yoˬ, meh caˇ awˬ hawˉ yaꞈ la leh oˇ awˬ meh caˇ teˇ taw taˍ nyuꞈ daꞈ lonˉ teˇ maˬ cawˬ a heˆ leh le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ hawˉ yaꞈ la leh le, kaˇ chi teˇ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh chaw hiˉ g'aˇ naˍ ve ceˇ. Hk'e te leh kaˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ le chaw 30 g'aˇ hk'e tcuhˉ a ve law. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la taˍ ve naˉ, chaw toˉ k'o maˇ suhˍ law le awˬ bon daꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve htaꞈ pa taw chaw hiˉ g'aˇ naˍ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o le hk'a cawˇ hk'a cawˇ e g'aꞈ le g'aꞈ gehˬ jaˇ e k'o aˉ hk'aw maˇ gaˬ e la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ yehˇ g'aꞈ ve law k'o le ha lehˬ ha k'a aˉ hk'aw gaˬ e tuˬ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ liˇ, kaˇ kaˇ yaw kaꞈ liˇ k'o hpfuhˆ baiˍ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ hehˉ a mehˍ le ngaˬ geh awˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ g'a kaˇ ve kaꞈ le taˇ dawˇ yaꞈ k'ai laˇ le mvuhˇ haw laˬ ve htaꞈ pa taw chi hk'e k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh le hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui maˇ g'a shuˇ tuˬ naˉ sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'a yehˬ chi yehˬ kaꞈ aˬ miˍ daꞈ ไฟฟ้า hpfuhˇ chaw taˆ la maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ taˆ la maˇ jaˇ ve naˉ ngaˬ yehˬ kaꞈ chi teˇ ha pa lehˬ nyiˇ hinˉ awˬ hawˉ lehˬ maˇ yawˇ taˍ le. Nyiˇ hinˉ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw mehˍ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve i jaˇ ve kaꞈ teˇ hinˉ hpaˆ ceh k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haw jaˇ leh hkanˍ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw ehˍ hk'a cawˇ e hpaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ hk'a cawˇ e hehˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Facebook hpawˇ nyi a nyi le, awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve shu hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve kaꞈ hk'aˇ laˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ chaw aˬ miˍ yehˇ laˬ ve chaw le peuˬ laˇ htaˇ law k'o, teˇ ha pa ve teˇ muiˬ hpaˆ hk'e ceh teˇ peuˬ jaw ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ chaw aˬ laˬ hk'e nyiˇ muiˬ k'awˇ aˬ laˬ hk'e shehˆ muiˬ gaˬ te law ceˇ taˆ ve yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ law mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ haw gawˬ e te leh yehˇ tuˬ ve แอร์ maˇ k'oˆ พัดลม teˇ hpaˍ aˬ miˍ caˇ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma haw jaˇ laˇ k'o le, aˬ miˍ chawꞈ caˇ maˇ ve naˉ hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve naˉ le, haw jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ chaw le aˬ miˍ การไฟฟ้า hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ nawˬ ve yehˬ aˬ miˍ hpfuhˇ chi ma ma maˇ peuˬ gaˇ ve law k'o, le nawˬ hui yehˬ aˬ miˍ hpfuhˇ ga laˇ tuˬ ve cawˬ mehˍ. Nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน teˇ hpaˍ hto laˇ, nawˬ ve หมายเลขมิเตอร์ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh aˬ miˍ hpfuhˇ chi ma ma maˇ g'a taˆ tuˬ ga laˇ k'oˆ leh le chi hk'e te laˬ ve ceˇ, โทรศัพท์ te laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ lawn chi kaꞈ สติ te mehˍ le, การไฟฟ้า hpawˇ k'oˆ ve yawˇ hui การไฟฟ้า hpawˇ นโยบาย chi hk'e maˇ cawˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ leh aˬ miˍ hpfuhˇ มิเตอร์ hpfuhˇ hk'awꞈ laˇ, aˬ miˍ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ hpfuhˇ g'a ga laˇ k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. นโยบาย maˇ cawˬ ceˇ. เจ้าหน้าที่ aˬ miˍ การไฟฟ้า awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ te laˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ a ciˉ g'a ga yawˇ laˇ le, chi hk'e oˇ hk'e awˬ lawn bvuhꞈ keu a k'oˆ leh le ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ yoˬ ceˇ le. Hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ nawˬ hui geh awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ te leh yawˇ hui le awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ shu law mehˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ yawˇ laˇ ga laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ e leh le g'awˬ hto piˇ peuˬ leh teˇ hkui tiˉ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu a ve mehˉ peuˬ sheˍ ve ceˇ. Chawꞈ tsuhˇ veu peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le สติ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ca tawˆ la jaˇ law k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve le. บัตรคนจน hk'aw meh teˇ g'aˇ ve ngaˇ hinˉ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ, saˍ laꞈ ma oˬ hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e ve le. Yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh naˉ loꞈ la ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le hpu piˇ laˇ k'oˆ ve sa taˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Nawˬ hui oˇ hk'e g'a kaˇ chehˇ ve chi lehˬ na yaꞈ chehˇ ve yoˬ le. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu piˇ laˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ le mawˇ pa caˇ ve teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ chaw g'a ve le. Aˬ miˍ hpu iˉ kaˆ hpfuhˇ nawˬ hui ลงทะเบียน ve law k'o g'a ve naˉ, shehˆ ha teˇ chi ngaˇ baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'o le oˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Le awˬ kaˍ awˬ nyi hpu teˇ hinˉ ngaˇ ha shehˆ hinˉ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve le, mehˇ maˇ ca keu ve law k'o le shu muiˉ ve ceˇ kaꞈ k'oˆ ve le, muiˉ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ ve hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ สส สมัคร maˇ g'a ve ceh mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ keu hpehꞈ ve chaw law k'o mehˆ hk'a dehꞈ ca keu le daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ leuˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ hkeh la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ puiˉ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ ga ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ g'a ve law k'o lehˬ, le shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Nation Pro hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve ceˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ ha pa, ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve pa haˉ htaꞈ gu tcuh gaˇ jaˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le, maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw, mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Mawꞈ k'aw leh g'uˇ piˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, awˬ lawn pa haˉ chi htaꞈ haˆ gu k'oˆ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve lehˬ, g'a hpuˇ i ve le, g'a ve hpawˇ i ve, yaꞈ hk'aˇ g'a vuiˬ caˇ ve hpawˇ hk'aˆ ve, g'a ve hpawˇ leh vuiˬ caˇ ve hpawˇ maˇ hawˍ daꞈ maˇ kuiˬ daꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ yehˬ k'a kaꞈ yehˬ k'a hk'aw jeˬ cha ve hk'a biˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Maˇ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ a laˇ k'o ca tsuhˇ ca ngaˬ k'o jeˬ cha ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, teˇ chi awˇ nyi le ngaˇ ha pa chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mehˆ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ law jaˇ ve pa haˉ le haˆ gu tcuh gaˇ jaˇ ve lehˬ, mawꞈ k'aw leh g'uˇ piˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve pa haˉ yoˬ ceˇ mehˍ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ ve pa haˉ htaꞈ awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ haˆ gu tcuh gaˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ma เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, teˇ ha เปอร์เซ็นต์ ve awˬ hk'aw lo Aˬ laˬ hk'e 47% ceˇ mehˍ. 47% ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ law k'o naˍ baꞈ nyiˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ moˍ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, pa haˉ haˆ gu tcuh k'ai gaˇ ve lehˬ le, kanˉ ga caˇ ve hpawˇ ceˇ le, kanˉ hk'a dehꞈ cawˬ k'o kanˉ g'a te k'o hpu g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ g'a te kanˉ maˇ cawˬ k'o hpu maˇ g'a le. Chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh kanˉ g'a te caˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le gu tcuh gaˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ shehˆ law k'o lehˬ, jeˬ cha ve teˇ hpaˍ htaꞈ le jeˬ cha ve pa haˉ htaꞈ gu tcuh gaˇ ve ceˇ mehˍ le. A lo chi shehˆ yaꞈ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve pa haˉ le. Peuˬ aˉ law k'o, kanˉ zehˬ hk'a dehꞈ g'a te caˇ tuˬ naˉ, kanˉ cawˬ k'o hpu ca g'a-o, yaꞈ hk'aˇ kanˉ maˇ cawˬ k'o hpu ca maˇ g'a k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Peuˬ aˉ law k'o le, jeˬ cha vaˇ cha taˍ ve pa haˉ lonˉ yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o, naˍ baꞈ awˬ lawn k'o aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ceˇ a lo. Chi teˇ hkui le aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ leuˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˆ haˆ gu tcuh k'ai gaˇ ve pa haˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ te leh awˬ hk'aw lo ve lehˬ le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yoˬ hehˉ le ngaˬ awˬ to kaꞈ dawˇ a nyi k'o hk'e yoˬ le, aˬ ma te leh k'oˆ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'a shuˍ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ leh le g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ la k'o maˇ kuiˬ daꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ ve hk'a shuˍ g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ taˆ laˇ k'o kuiˬ daꞈ e ve naˉ le hk'e k'o, hk'a shuˍ ehˍ k'ai ve le naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo teˇ paˉ e teˇ maˇ heh naˉ le. Maˇ heˆ law k'o naˉ naꞈ awˬ kiˇ lo teˇ paˉ teˇ heh k'o teˇ paˉ k'oꞈ e k'ai k'o maˇ hpehꞈ ve naˉ le teˇ geh k'ai maˇ gaˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ บัตรประชาชน ka veu leh mehˆ hk'a dehꞈ ca kuiˬ le nyi a nyi leh daꞈ ve awˬ hoˉ naˍ htaꞈ leuˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Hk'e te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ k'awꞈ tawˆ la law le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ kehˇ suh haw awˬ moˍ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ te liˇ ve hkawꞈ chi sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le naˍ manˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ keu a sheˍ le shawˉ pawˍ htaˇ keu le awˬ lawn k'o, hkawꞈ chi sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve law mehˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te k'o mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ le. Sa taˇ paoˇ ve kaꞈ nyi ma suhˍ สมาธิ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ, mvuhˇ tiˉ poꞈ ba ba te laˇ k'o kawˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le, sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment htaꞈ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ gwaˬ mehˍ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ te a laˇ ve htaꞈ pa taw, ปางฟาง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. ไต้หวัน hpawˇ chehˇ a ve FC kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. ไต้หวัน hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ ga ca chehˇ ve le. Kanˉ ga ca kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ. เขื่อนแก้ว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า kaꞈ suh ve ceˇ. Mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve pa taw le gawˬ e k'ai mehˍ chehˇ sha jaˇ ceˇ. Yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˇ laˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hpawˇ le naˍ mehˍ haw shawˉ laˇ teˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shu daꞈ law le. Caˍ paˍ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ. Yoˬ hehˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la ve chaw kaꞈ i a le 1000 g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ law le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o aˬ miˍ suh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw nyi ma haˆ ve le kawˆ ve ngaˬ kaꞈ kawˆ jehˇ a leh te chehˇ a ve mehˍ. Hk'e te leh le YouTube hpawˇ kaꞈ nyi a nyi shaˍ. Awˬ viˉ ma na taiˉ ca de kaꞈ nyi ma suhˍ meuꞈ keu suhˍ suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ nyi ma na hpeuꞈ caꞈ tehꞈ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha kaˇ awˬ mehˍ kaˇ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ นายสมชัย Laˇ huˍ naˆ kaꞈ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ mvuhˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Caˍ hk'aˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Vaˆ sanˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaˇ tehꞈ kaꞈ Yawˇ na shaˍ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ maˇ law le. Aˬ ma te le k'o k'o ngaˬ dawˇ ve laiˉ kaꞈ aˬ miˍ suh ve hehˉ le. Chaw kaꞈ mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te laˇ ve kawˆ jaˇ le. Aˬ miˍ suh la ve kaꞈ hkiˉ a leh yaw chehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ sheˍ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ e te k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ tuˬ yoˬ hehˉ le. Teˇ g'aˇ le le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ taˇ gaˬ la piˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve le g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.